näe, ma teen ruumi ka sulle. Aitäh. Palun, sa võid siia istuda. Mama lubab mulle enda autosse istuda. My friend, väga hea. Hei, Olli on siin. Erasmus ka. ja täna oleme me hambaarsti kabinetis. Täpselt. Tegelikkuses on see, et mul on speedoblokil mõningased probleemid. Kütuse seier teeb midagi, päris täpselt aru ei saa, mis ta teeb. Ning osad pirnid on mul läbi. Nüüd ma ostsin pirne juurde. 2 tükki, vahetame ära ja vaatame, kas leiame äkki üles, miks mul kütuse seier ei tööta. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Rasmus jõledalt kibeles ise tegema, nii et juba lõhub minu autot. Rasmus on muidugi kvalifitseeritud elektrik, nii et ma olen rahul sellega. Valmis, ma rohkem viitsi. Okay. Mul oleks varastel küll. Kuule sa mingit arbusandist ei ole või? See on reguleeritav praegu. See ei ole reguleeritav. See kruvi polegi kinni. Muideks. Kena. Tuleb tõmmatas või? Peaks tulema küll, jah. Ole ettavatus, seal on kaabelus. Kas ma saan teda tõsta või? Oi jah, siin on palju neid. Mis teha tahad? Pirne vahetada taustvalgusel ja siis tahaks kütuse seirile ligi pääseda ja kruvid kinni keerata. Valmis. Ei, taustvalguspirnid. Kas ma pean pistikad kellest võtma? Ma arvan, et mugavam oleks see põlve peale võtta, jah? Terve see speedoblokk. Mis kuhu käib? Mina ei viitsi. See on kõige parempoolne. Jah. See on suur. Kitsam läheb alla. Ma näen ju seda sealt. Miks ma üldse veel teatan neid asju? Kõik tuleb laiali kiskuda ja siis lihtsalt vaadata, kus kokku käib. See läheb nüüd siia. Vaata, takistist vasakule ülesse. Ahah. Aga jah. Looda, et ma liiga agressiivne ei olnud. Kas sa ütleks jumala ilusa mingi, ma ei tea, äratuskella või midagi teha? Jaa, Kell on isegi olemas, jah? Jah. Ja see oli viimati oli õige ka. Nii, mina tahan vahetada taustvalgustuspirnid just seal pool, kus... Mis pool see on? Termomeeter. No sealt kõik poolt tegelikult töötas miinus taustvalgustus. Ta ütles, et kui ta käega kuridi pombani, siis saaks tööle vahepeal. See pirn on terve, ongi vaata, ta on siit veits mingi, ma ei tea, must. Aga teeme kõrdana. Sul on kõik uued pirnid olemas, või? Mul on 2 uut pirni. Ainult. Tegelikult. Jah. Miks sul rohkem ei ole? Sest et, ma ei tea, me võime selle ära vahetada, see on next in line. Sest et mul osad pirnid töötavad. Siin pool töötavad need töötavad. Siin tuleb lahti. See töötab või? Jah. Väga must on küll. Tahmane. Mis sul ei tööta siis? See ei tööta ikkagi või? Jah. No see ei tööta mul põhjusel, pirn on terve, ma räägin sulle. No teeb selle korda siis. Selle või? Me võime põhjapärk... Sa ei saa seda korda teha, jah? Ei saa või? Ma räägin, pirn on terve, siis sul ei... No aga sa ütlesid, et see on must või? Ma ei tea elekter. Ei, see ei ole, see on korra. No see on... No, jaa, vaata, siin on... Ma ei tea, kurat, jaa. Ma ei tea, seal on mingi error. Wow. Mingi plastik on siin
mis sealt on sulanud ja siis see on katkine. See ei saa seda korda. Siis on uus pedablokk. Tilvidit. Ok. No ma võin vaadata korraks siia ka. Ja see on tipp-top. Kui ta kõrgelt võib-olla nurga alla jätta, siis ta võib-olla jääb teele isegi. Not sure. Temperatuur oleks tore näha bensuka puhul. Muidugi ka diisel võib ka üle koomenedega. Nii, mis veel? See ei töötanud või? Me võime selle ära vahetada, sest et ma ei mäleta, kas see töötab või mitte. Ma tean, et kuskilt siit on täiesti pime. Ma ei tea, kui hästi see läbi kumab sealt kõik. Ma ei tea. Oota, vaatame siis mingit vana videot, noh. Nagu, ma saan teda mingi räige jõuga, nagu ma ei taha ära lõhkuda. See ei liigu. Ja päriselt ei liigu. Siis on kütsiseir tuleb vaadata. Või äkki see on taustvalgustus? See on suunad. Kütsiseir on see vist. See põles ka äkki. Ma ei tea, samas kui sa selle saad lahti. See tuli lahti küll, et ei tulnud välja väga hästi. Ja ta on ka vaata hästi nagu must ja tume selles mõttes. Ja see on samamoodi tegelikult. Mitte see. Ei, see oli puhas. Noh, suures mahus. Veits nagu tuhm, vaata. No aga mul ei olegi vaja, et keegi täis tuled, ega mul spidablokist peale käima. Jaa, aga võt see oli. See, mis oli nagu ka hästi. Ei olnud see ka. Ja see olid need kaks vist ainukesed, mis olid nagu sellised inetud. Teised on ilusad. Noh, see on joola ilus ja. Ta on terve ka. No. Aga pane nurga all, vaata, kes miskit toimib. Kui siis võib-olla siit veits tõmmata paberiga puhtamaks. Ta on natukene oksudeerunud ja siuke väike kiht on peal. No. Aga vaata, kuna ta langi siit see, ta saab oma voolu nii, et sa oled kuldselt osad siit. Ja see siit on mingi X nurga all, sest et sealt alt on see plastik nagu ülesse sulanud või kuidagi siuke ära sulanud. Siis ta ei saa, vaata, ta peab nende kohtadega saama oma kontakti kätte. Et proovida see puhtaks teha, see jääb siia selle vastu. Põhimõtteliselt niimoodi. Ma sisse keeran, eks. Kui ma ta sisse saaks. Siis ta jääb siit. Siin kohas on väike selk on näha see täpselt. Et seal on see klemmi koht nii-öelda, mis peaks selle kuldse vastas olema. Aga oma kinnises asendis on ta veits rohkem veel nii pidi. Ja siis ta ongi lihtsalt õhus seal, ta ei saa kontakti. Sellepärast ilmselt ka see peksmine aitas, et ta kuidagi värises veits vastu sinna. Võt kui hea, et kõigi elektrit tajub. Et ühesõnaga, selle võiks puhtaks teha lihtsalt. No, pane sinna, jah. Teeme selle puhtaks. Ja samas selle on samasugune, aga see ei põle pealegi, vaata. Me räägin, peamine ikkagi põhiline on see ilmselt, et ta ei saa siit kontakti kätte. Aga see selleks. Ma vahetaks ära selle pirni ja ma prooviks selle pirni lahti saada ja ära vahetada. Sest see on ok. See on ok. Ja need kaks vahetaks ära, kui ma selle lahti saan kunagi. Yeah. Aga ma reaalselt, ma vist pean näpitsetega selle lahti keerama. Hea lahti sinna. Ma käin korraks ära, ma tulen ka tagasi. Ära kaameraga järgi tule, palun. Mis sa teed? Vaata õues valguse käes. Ma ei taha. See ei tohi videosse jääda. Miks? Sest ma lõhen ära selle kohe. Ongi hea failure. Failid on popid asjad. Ma lõhen ära selle kohe, noh. See on ka korras, ju. No, järelikult midagi ei ole korras. Ja no siis on need rajad ära sul siin peal. Suus pidablokk, noh. Jah.
kütsiseierile tahaks ikka ligi pääseda. Ma tahaks need 2 ikkagi ära vahetada. No, Need aga 2. võete. Ja siia paneks vana tagasi. Jah. Tead, mis me võime veel teha või? No. Kütsiseier sul, oletame, praegu ei tööta ja kell on sul jumala savi. Ma vahetaks need 2 pistikut või need 2 pistikut oma vahel ära, sest see töötab. No, anna minna. See ei tööta. Anna minna. Vaataks lihtsalt. Jah, Sul on liivapaberit või? Mitme puidutööga olema. Selles suhtes, et mul kütsiseier tõesti niimoodi ei tööta ja analoog kella ma lugeda ei oska, sest et ma olen liiga noor selle jaoks. Jah, võib küll, jah. See oli siin augus, ei olnud, see oli seal augus. Auk on auk ja pauk on pauk. Need peaks ju olema samad pirnid kõik, ei või? Jah, Volvo manuali järgi küll. On kõik samad? Volvo manuali järgi on kõik samad. Teistsugused välja. Nad on erinevad visuaalselt. Nuga. Siin on käerid. Ma ei oskagi nuga kasutada. Meil on terve suur rull sinist paberit. Meil on brekkleinerit. Kuradi kaltsus on lahendid. Miks me sosistame üldse? Ma pole päris kindel. Siin on nii vaikne. Mida? Miks keegi su subscriberitest muusikat ei tee? Pane AirPodsid kõrva omal. Nii on mul lihtsam panna pärast poole muusikat ka videosse nagu taustaks. Siin ei käi midagi see. Mis su probleem on? Oled siit ka sulanud? Mis sa teadastad veel? Kütuse seierile ligi pääseda. Mõtle, kas ma seda painutada saaksin või ma lõhun Ma mõtleks ka nagu, et äkki painutaks teda nagu paremaks. Siin on üks mingisugune läpik. Ma mõtlesin ka, et kuradi painuta, aga ma ei julgenud öelda äkki. ma mõtlesin nagu enne juba sellele, aga ma kardan ta ära murda. Nii, et ta sul lahjemini istuma. Ei see mõrrad kontakti või? Kontakti? Ma vastu läheks, vaata. Ma Ma pean ta nüüd nii panema. Ma pean sellega kinni keerama, mul on tunne. See oli see plastik, mis sees oli. See läks nüüd sisse ära. Ma olen sisse vahe. Kontakt on küll vastas nüüd, aga iseasi, kas see midagi muudab ka. noh, kui joppab, siis joppab ja kui ei joppe, siis ega kuradi mingi suur kaotus ka ei ole nagu. Jah. Nüüd on asi see, et kuskil siin on kütuseseier. Kütuseseieril on see probleem, et tal on 4 kruvi. Tal on 4 kruvi seal. Ja kui mõni neist on natukenegi lahti, siis ta hakkab täiesti lolli panema. See on ka see asi, mis mind häirib selles suhtes, et ma ei tea, palju seal kütus sees on, mitte ta ei ole nullis kogu aeg või täis kogu aeg. Vahepeal mul on pool paaki, siis ta järsult on 3/4 paaki, siis on tühi, siis on täispaak. Täiega mängib lolli ja üks nagu sümptomeid siis sellele kruvide lahti olemisele ongi just see, et ta on täiesti hullu paneb, nii et nüüd ma tahan pääseda kuidagi siia sisse, mis oli mingisuguste kruvide taga, me peame mingit videot vaatama, sest et ma ei mäleta enam. Need 2.
Tämä isen. See seal. See siin. Ja loodetavasti rohkem jääb. No. Võtta video lahti. What's up, folks, and welcome back to the garage. I have learned that at least in this Finland, yes. Volvos, the instrument cluster problems are quite common, which should be Mul on videokelad, resistance. mitte Yakuza. Plug here, Tundub samasugune plug küll. here. 1, 2, 3, 4, 5, Täis pideliselt. 6, basically. Thomas said at your fuel gauge, if any of these screws are loose, it'll make that function Ei, erratic. tal ei ole ka 3 kruvi As siin. far as the speedo and stuff, Või see, sul ei ole, vaata, tal on kruvid siin. Sul ei ole neid kruve siin. off of the Ma ei tea, võtame just lahti, vaatame. Ma ei võtaks. Ei võtaks või? Võõrassüsteemi jaoks ma ei puuduks. Aga kus kohas see fuel level teoreetiliselt saaks oma info, mis teed pidi? Nüüd 3. Need 3 on ju. Ma ütleks küll nii. Miks see üldse nii kuradi lahti on? See ei tohiks olla nii lahti või? Ei, see on lihtsalt ju kile, see on norm. On või? Kas ta näitas, kus kohas see fuel kuradi sensor on, sest mul on täis paak praegu. Ei näidanud. Aga mõõdame ära. Selle, mis pagassist mul tuleb. Kütusepumba see tasemandur. Mis me seal mõõdame? Resistance. Seletus jõuame. Et kui on 0, siis Ei, ta mõõtis spidaka pealt neid asju. no seda sama saab kütuse selle senderi pealt. Kui sa tead, kust kohast, siis on minna. No kuskil võiks olla fuel pump. See mutter, mis siin on, vaata. See on nõela oma, jalg kukkus. See on nõela mutter. Ta on täpselt sama koha peal, kus nõel on. Ahah. Rohkem ei tea. That's all, folks. Ei tarvitse mäletan, kuidas see kokku jäi. Oota, aga mõõda seiri pealt ei saa neid kuradi oome mõõta või? Sest siis me saame teada, kas need resistance values on nagu õiged võrreldes sellega, et mis mul paagist peaks tulema. Oot. Kõik tuled töötavad. Magician! Pane see tasklamp kustu korraks. Kõik tuled sai tööle. Yes, hello! Tervist, kuidas teil läheb? Poisutame! Spidomeetri tuled põlevad kõik! No davai, see on hea teada, et teil edeneb asi. Tehke siis see kütusenäidik ka korda juba. Me seda üritamegi nüüd. Jah, Okei, väga tublid. joo. No, Kas mu naine elab või? jaa, me joome tee. Kurat. Kas te tahate ka tee? Tegelikult võtaks küll. Me 20 minutit proovime veel kütuseseierit teha ja kui ei õnnestu, siis me tuleks jooks TT. Jah, olge siis toas mingi aeg. Kell pool oleme toas. Kell pool. Kell pool. 6 tundi hiljem. Ja me tuleme umbes pooleks tuppa. Teeme nii, Taika. Jah. Tšau. Tadaa! Oota. Kütsiseeria töötab ikka, Ja sul on süüdet või ei või? Mul on süüde. Aa, on. Jah. Kus on kütus otsas? Kas mu tempiseer töötab nüüd või? Kas sa nägid seda või? Mida? Seier tõusis just. Grammikese. See on mingisugune ühenduse viga. Ma ei tea, kui sa lõgistad seal taga midagi. Midagi särises seal taga, ma ei taha väga lõgistada rohkem. Midagi särises seal taga või? Pool pakki. Kuule, kütus sealt. Kus on mingi pistiku ühendus seal? Jah, sest et ta on nagu full on erratic nagu... Ma tegelikult oleks tahtnud temperatuuri anduri tööd jälgida, aga okei. See töötab. Kindel, et see enam töötab või? Miks ta ei peaks? Siis me käisime kallal seal. Ma eeldan, et kütsi andur saab oma info kõik kõige paremalt poolt. Ma ei tea tegelikult. Ma eeldan lihtsalt. Ehk siis, kui
okei, vaata. okei . Ma lootsin, et see ehmus. Gotcha. nii . Vaata, see on siin see. ahah , Kui sellele panin näppu vastu, siis hakkas seir tõusma. ahah . Ta küll tõusis ainult pooleni, aga ta hakkas tõusma. Ehk siis, ma ei tea. See on kuidagi seotud. Vaata, et ta ei taha väga. No näed, vaata. Ma seda puudan nagu. Ma selle välja võtan. Ma ta sisse tagasi panen. Midagi ta teeb. Kuidagi ta seotud on. Nagu ma seda näpin. sest mul peaks olema siin sees kas täispaak . ma panin , lõunakas panin täis ja sõitsin koju . see on 50 kilti , mis tähendab , et maksimaalselt mul on nagu väga halva õnne korral 3 paaki alles . Vaata, ma näpin seda, see liigub kõik. Hoian kinni, lasen lahti. Hoian kinni, lasen lahti. Hoian kinni, lasen lahti. aga seal oli nagu liitrinäidik . et äkki see ütleb kuradi spidoblokile , et kui mitme liitrit paak siin sees on . No ma ei tea, no midagi ta igatahes teeb. Mingil põhjusel see mõjutab seda, kuidas see liigub seal. Sest järgmised asjad, mida ma vaataks, olekski need 3. tead, kõik piirid põlevad. ahah . Pluss see üks, mis varsti maha põleb. ma räägin , et pane turvavöö kinni . Sest need pistikud asjad, kõik on ju kinni. Need on kõik kinni. no need olid ennem ka kinni Need . on mingi 108 ja 109. Ma ei tea, kui 109 on, siis peab see sees olema, kui 108, siis peab väljas olema. Ma ei tea, mida see tähendab. ma vaatasin ennem , et oli 60 liitrit ja 80 liitrit . Mul on 60 liitrit ja 80 liitrit. Kui 80 liitrit on, siis peab väljas olema. mul on 60 liitrine pakk . Siis see peab sees olema. jah . No sellepärast see, jah, okei. No siis sellepärast ta mõjutabki. Oota, aga kui ta... No siis see on loogiline isegi veits ju. Kui ma teda sisse poole surun, vaata. Ta tunneb sul pool paaki ära, ütleme nii. jah . Kui ma teda sisse poole surun, siis ta saab selle kontakti kätte, eks ju. Et see asi on seal sees, sul on 60 liitrit paaki järelikult, paak on rohkem täis, kui ta algselt praegu arvab, et ta on, eks ju. jah . Lihtsalt ta ei saa korralikult kontakti. Ma ei tea, no siis seal ikkagi pigem mina ütleks, et seal on mingi ühenduse viga seal sees. Aga selleks tuleks see asi kõik laiali lammutada. No asi, mis ma võin sulle välja pakkuda, on see, et me lähme tuppa, võtame kruvikeerad kaasa ja võtame selle seal laiali. Sest seal on puhas tühi pind, kus teha. Siin ma ei hakkaks seda lammutama. no aga mis meil kaotada on ? Nagu tuppa minemise mõttes. nagu laiali lammutamise suhtes . Ma ei tea, et me ei saa kokku tulla. Milles ma kahtlen veits. sa kahtled , et me saame kokku või ? Et me ei saa kokku. jah , no see on suht arhailine . ainuke asi , mis on see , et me keerame siit spidoblokile mingisuguse ühenduse peeti , mis tähendab , et kas kütusenäidik ei tööta , mida ta nii või naa ei tööta , kell ei hakka tööle , millest on jumala suva , ma nii või naa ei oska lugeda seda , spido ei tööta , mul on nii või naa veis kogu aeg lahti , tahomeeter ei tööta , kellele seda vaja on , ainuke asi on tempiandor , nagu mille pärast ma kardan . Mis teeme siis? Võtan maha ta siit uuesti. no kui sa viitsid , sellepärast et mina ei tea elektrist mitte kui midagi . Eks mul tegelikult on huvitav ka, aga... Bemmis küll siukest asja ei näe . Bemmis näeme palju huvitavamaid asju. Nagu näiteks Bemmi disaini ja inseneeri kunstiraisk. Ma vihkan seda paska. ma päris täpselt ei saa aru , kas sa oled vihane praegu Bemmi või Volvo peale . Bemmi peale, näe. Vaja mingit tootut. Ma lihtsalt oletan, et ma mäletan, kuhu need asjad käisid kõik. me võtsime korra spido tuppa , tõmbasime lahti ,
seal ei olnud mitte... No istusime laua taga, jõime spidoblokiga teed, ütlesime, et kurat, kui nüüd tööle ei hakka, siis tellime uue lihtsalt. Jah, siin me ei leidnud mitte mingisugust kindlat vastust, miks ei tööta või miks ta on siuke nagu ta on. Nii et viskame tagasi, loodame, et töötab. Ja kui ei tööta, siis tuleb uus spidoblokk lihtsalt millalgi muretseda. See on nii imelik siin. Seda on nagu, me ei tea, remonditud või see ongi selline. See on imelik. See, et see üks klemm seal viltu on või? Jaa. Ei võib ollagi selline. Väga vabalt. Äkki sellepärast ei töötagi kütuse näidik. Ei usu, et asi selles on. Rasmus leidis või ajas mingisuguse kleepsu sinna spidobloki sisse. See on nii. Muidugi see on muidugi kütsi selle näidiku juures, mis nii või naa ei tööta, nii et... Vaataks üle, et asjad praegu vähemalt tööle ei heid. No, spidovärvid töötavad. Praegu tundub jah, et on nagu hakk. Ma mõtlesin lihtsalt jah. Oled näinud, mis ilm õues on või? Ma sammusin paar sammu siiapoole. Tuiskab. Rahulik. Ukse lahti tegin, tuul tahtis ukse käest ära rebiid. Sellepärast me ronimegi katuslukis siis. Minu omal või? Jah. On panoraamik ruuf või ei ole? On küll. No. Kade meil või? Natuke küll, jah. Lekke vaba panoraamik ruuf muideks. Fancy E61. Mis nüüd? Asimask. No nii, ja niimoodi me saime spidoblokil vähemalt taustvalguse toimima. Küll aga ma ikka veel ei tea, palju mul kütet paagis on või kui palju ma läbi sõitnud olen. Nii et põhimõtteliselt võib ju öelda, et ma mingi pool tundi raiskasin teie aega, aga äkki oli kuskil seal vahepeal natukene lõbusat ka ajas midagi naerma, nii et äkki ei olnud täiesti asja ette. Kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i, kui sa seda juba teinud ei ole, siis sa võid kindlasti subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sind huvitab, mis saab selle Volvo või mõne minu teise autoga siit edasi. Ja kui sul peaks olema odavalt üle mingisugust Volvo spidoblokki, umbes taolise siis läbisõiduga, millel on ka siis töötav taustvalgustus ja veel tähtsamini töötav seier või vähemalt odomeeter, sa võid sellest märku anda mulle, et kui vähe raha sa selle eest saada tahad, kus see asub, mis seisus see on ja kirjuta mulle mingisugune meil või kirjuta mulle Instagramis.